Mayong hahalion na empleyado kan City Hall, ini an asigurasyon ni dating kongresista Alfredo Garbin Jr. in kaso dagos na siyang maiproklamang alkalde kan siyudad ni Legazpi. Sigun kay Garbin, saro sa mga advokasya niya iyoan magkaigwanin trabaho an lambang Legazpeño, kaya imposible subuot na mangyari ang mga huring-huding dapit sa pagribay nin mga empleyado sa City Hall. Alagad pagduduon kan dating kongresista, paparaon niyan mga ghost employees sa City Hall. Bagay na mataunin oportunidad sa ibang Legazpeño, hulita prioridad daakan sa iyang liderato ang derechos kan lambang Legazpeño, kaya ang mga siring na anomalya sa empleyo an enot sa iyang listahan. Rest assured that those who are performing and doing their function, nakakatao kay serbisyo, day kamo maghadit, day kamo mahali dyan. But for those who are redundant o nasasayang lang ang kwarta kang gobyerno, lalong-lalo na sa pinag-abot ng 1530 o mga ghost employee, katapusan na tabi nindo ini. In kaso dagos nang makatukaw tatawan man subuot nin prioridad ni Garbin ang mga nakapalaman sa iyang plataporma, siring kan pagmukna nin community college urog na sa mga ferang lugar sa Legazpi. Pagkakaiguan nin on-site socialized housing para naman sa mga residenteng daing sa diring daga, arog kan mga nasa costales na barangay. I will stand on my campaign promise that if ever there will be funds for socialized housing, ang inot na policy ta is on-site socialized housing. Kung yaon duman sila naka-start sa barangay na ito, duman man matugdok ki socialized housing. Sa ibong naman kan mga piggagapong negatibong komento sa dating kongresista, mantinidong positibo si Garbin na magagampanan niya nin tultol asin matanos ang posisyon na ipigtiwala sa iya kan mga Legazpeño. Now, until makamtanta itong penalidad kang desisyon kang COMELEC asin kang Korte Suprema, bako lang sa Team APG, kundi sa bilog na Legazpeño, sana po magkasararo kita sa kauswagan kan sa tuyang syudad asin sa kapakanan kan sa tuyang mga kakian. Salamat po, Marinaldo. In kaso na magluwas na ang pinal na desisyon, sulamenteng laom daan ni Garbin ang pagkakaigwanin matrangkilong pagribay nin liderato. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jenny Miss.